পাশাপাশি এলাকার থেকেও সহযোগিতা প্রয়োজন হয়। আমি জানি না আজকে আমি কমিটি মিটিং নিয়ে বিতর্ক নেই আমাদের মতো ককবরকের মতো। তো অন্য কথা হচ্ছে তিনি মক কমিউনিটি কগনতি কাইসা কমিটি স্নামজাকমানে অ কমিটি মিটিं tabuk 11 दिन chengbai tabuk no payo जों tubakma kok salaika boroni community borok pangyafano जों mok kok no bahaklai जों tebo boskangot langthangman school rogo bahaklai purungman engkai taimono mok kok simia joto kok no tuye kaisa mixed language magazine go klainan bagai जों kok salaika engkai dictionary mia salaima haino no Kokborok mok tai English dictionary rok khlaijaknai engkai 36 ta school mok kok no purungjaknani nai rajya sarkar je yapri ramani abo to tabukbo muthujaknai sajakha leking saka जों go 36 ta school boyok bo sabojak tongmoni sajako rajya sarkarni thani engkai जों bahaklai o school rogo mok kok no purungmaiman abona जों saikiyok nai taibo amutikle जों asok lagnai boskango tinini bagoi जों bahaklai kok salaiman bahaklai kaham klaiman je jotto jati gosti ni kok no erisi tongai rokni bagai जों samung tangnai amutikle जों kok saplaika asok no